Ripengrang, da·alde anga na·simangna gitalgipa video-ko tariatenga. Angni gitalgipa video-ko tariatani miksonganian angni gitalgipa channel ong·gen. Ino anga angni jikgipani bimungo CDS Dawa Sangma ine kuliaha. Da·ode angni gitcham channel dongachim. Chong·motan JMK Bongai Mix Up TV ine anga donachim. Da·ode anga uko changsao angni phone goglok ong·ahanigimin uko man·pilna gita man·jajok. Je gita password pakenchim ong·oba uko man·jajok. Unigimin anga gital account-ko da·o kuliaha. Aro inon anga dingtang dingtang changoba changjaoba, sapoba sapjaoba vlog video-rangko upload ka·e rona inemna anga na·simangna da·o ia video-ko skanggipa ong·e tariatenga. Chong·motan iano angni tariatani miksonganide angni gitalgipa channel-ko na·simang dakchakanina na·simangna uiatani ong·gen. Chong·motan anga sapgipade ong·ja, changgipade ong·jamo. Indiba bang·bata manderangan sapgipa ong·jaoba, changgipa ong·jaoba, dingtang dingtang an·tangtangni re·ramaniko ong·jamaina, dingtang dingtang nikanianiko ong·jamaina upload ka·tokengamo. Unigimin indakgiparangko upload ka·e sal aro somoirangko re·ate ropananiba anga ia channel-ko kuliaha. Unigimin dakchakanide na·simang sakantini jako ong·gen. Unigimin angni uiatani iasan, na·simang sakantina nisoenggipa sakantiko mitelan baksa angni video-ko inon dontonga. Pilakkon mitela. Bye bye.